kabok leina chaga chana baga kai kaino asemba khara puthok piraktuna wari sana sana chaminarambani thangnabagi yumde isai sakpagi makhol tabaduda hairai Sananu na isai sakliba khonjel se yam phajai kabok leina phajabani aikoi ge ek thangnariba yumse asidani leikai gi chanupini isai sakpa yam haikrajani adubudi ma haujikan Manipur film gi isai sakliba singse su anambana khungangdagi ngakta khonjel su loina phajai tanjadu da phone lakpagi notification adu da pocket ta yauriba phone lauthoklaga call receive tawi phone dagi nupagi khonjel da hairai hello tabro nati noina leiri mafam dubu kaidano nang tharai location sibu chumlibro amta phajana check tawne Sananu na location di chummi ke dawrage nang hosi phawba laktribo as ngasana lai ada moy asida nupa kharana mi lambi thale changba yaroidana tawri moy kisi mawong ama chumde irang se kenum tawi ko kai nai sibo ngasai khoina lakpadadi kashum tawtabani kai dawrjano kai gine hage phajana hango hangabani ne adu yadrisini khulai su khara pairi kamai tawse aino nui adu da kanano ma yardi thinbiyo na hairaga ai lepam si pawa thilalakiro as hauji pomo ai ba kanada thinbiyo hairudino sanariba wariduna mawong ama tawbaduda kabuk leichingna hanglai bema kanano kari hairaklino mama aikhoi lawba lakpada da do yori hayi adanu pa kharana lambi thalaga lehawi khulai su pai hayi chatpa yaroina muknaraga leireye karino ne hairisibo ngasidi irang leibagi paudi ima khoidi taba leite nati bema mana lakliba lambi dubu ona tainana chakraba jalo location lab toina thabani onaram do mande deima Dixon na hairakpani aduraga na bungo aikhoi gi ahen du bhalaklaba jala nangamta yengbirugero magi gari du tawraga nachalani se makhoi bo lawba lakliba nupa du gi lepham phawdang thinbiruna ba tawsi ohoima ai itaw khoi dana chalamagi imana tawraga ngang khaise itaw khoi bawta bubiro asam tawna Dixon hatu ahen thoiba khoirom da chatkhri kabok laisu makhoina cha thaknaramba glass sing thuna yumlomda changduna mangol adu da adum thanam lei imung da changludre hatu chenchat tawduna amo laklaga kabok leina lamjingduna makhoi ahumsu ahen thoiba khoigi yumlomda lai makhoina yorakpada sumanga da thoinu ahen thoiba Selina Dixon lepaga leirami Dixon gi mawngda nupi maja ani dugi maramda paw tambane haiba khangi thoinuna hajibu pungbu kya taragi pangthing thingmadi oiram khiroida saloi mage choba natawga nangana ne chanani sibune moigi mila ahui haibado adu phawba thin birucho kabok leina isia ibani su yarubana phai isani khaktarak thadok pasi nungaiti horen phattanung daga thoklabadi ibani yarubana phagani hoine aduna pharani ai phisi matangol lakhi ke ko nangak ta ngairamo ahen thoibasu gari so lawraklage haiduna mama macha ani puna changminari ngasida thingnaba ngakta oijarasu mayamna makhoi da makhanbiba wabiba pakhatbibagi matawdu ubada Sananu de pukning nungshiraktuna mapi ira cheli asiguma mawong mataw asi mahaki imungi miyoina phawba mangonda tawbiba thingnadri imung sidanate Sananu mana thabak hek yawrakpadagi ngasi phawbada lamlamda preaching tawba chatlubasi mabu nungshina tawbiba machada machagum khanduna nungsiba wahi kaya haipirakpa makhoigi thawgalon makhoigi pukchel Sananu di ngaktaba ngamde amarom da siyamna harawi magi imungda miyoi aphaba thengnaba ngamdrabasu maitai ichil inaw singda aphaba kaya thengnabasida ma harauzabani tenjabani miyoi bani aphaba da phattaba haibasi made adum yawradabani adubu madi phattaba miyoi thengnabadi amani khaktani aphaba miyoi thengnabana saruk yamna heli asuk phabra aduk minungsi leibra noisi karigina noina pukchel yamna chawriba yamna phariba masak khangdaba miyoida jingnaba leitana nasagi imungum nachana sugum loina biriba pukchel chawmali masak khangdaba miyoi amada nongmakak thengnaraga hekta minungsi leiba matawsingdu utkanu karam chawba miyoi bani nakhoigi pukchel namthunabo narakani gyan tabra noidi aigi choirolasi nang ainadi chamna leibani pukchel phabani haina leiringai mi khudingmakku phattana ubadi ngamloi phana dum urakani
ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯣꯏ, ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯍꯨꯏꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯨꯗ ꯆꯤꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯤꯛꯂꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎ, ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯟꯅꯧ꯫ ꯐꯝꯃꯨꯅꯀꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯅꯣꯏ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯂꯣꯏ, ꯋꯥꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ, ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯁꯅꯦꯜꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯨꯔꯤꯕ, ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯔꯤꯕ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯨꯔꯤꯕ, ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯔꯤꯕ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ꯫ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜꯅꯤ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ, ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯕ, ꯀꯜꯂꯛꯎꯕꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯁꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯀꯜꯂꯛꯆꯩ꯫ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯆꯒꯦ, ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯕꯗꯨꯃꯛꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯇꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯨ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯐꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯊꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯏꯆꯟꯒ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯅ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯍꯧꯗꯕꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯐꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯂꯦ, ꯁꯪꯒꯤ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯅꯨ, ꯏꯃꯥꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ꯫ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯆꯠꯍꯟ, ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯍꯟꯗ ꯇꯧꯏ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ, ꯊꯠꯂꯤꯅꯦ, ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯎꯇꯨꯞꯀꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯍꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯈꯥꯝꯃꯨ꯫ ꯀꯥꯏꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯣ, ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯕꯤꯈꯣꯗꯤ? ꯍꯥ? ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯎꯇꯨꯞꯁꯤꯅ ꯕꯣꯞ ꯂꯥꯎꯀꯠꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯥꯎꯒꯠꯈꯤꯅꯨ, ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯕꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯇꯥꯃꯣꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯏꯃꯥꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯈꯣꯏ ꯍꯟꯕꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯥꯏꯗꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯅꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯗꯤꯛꯁꯟ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯈꯣꯏꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯈꯣꯏꯗ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯣ, ꯏꯃꯥꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ, ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯁꯤꯗ? ꯅꯔꯣꯜ ꯆꯨꯝꯃꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯩꯐꯝꯅ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯩ ꯖꯥꯇꯤꯅೋ? ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯥꯎꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯅꯤꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯇꯕꯨ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯗꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯛꯆꯤꯡꯗꯒꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯁꯥꯡꯈꯣꯡꯗꯩꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯗ꯫ ꯀꯩ ꯖꯥꯇꯤꯅꯣ? ꯀꯣꯝ, ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯝꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯀꯣꯝꯅꯦꯕ? ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯐꯥꯎꯗꯤ? ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ, ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯇꯥꯃꯣ, ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ꯫
Asi hairaga anido yam thuna khong thangduna tungmang chatli. Utub achau achauba ngakta pairaga lambi matek tuma thanna leibadudadi lambi chatpham leite. Lambi matai mataidani chatlibadu makhoigi matawduna nupa ama khonjal kana hairai. Oi, ngaiko, nabani kaidino, sidala wa hange. Aikhoi asita mona hangkhrabani. Haiba loiramlabani, chalage. Chana Sananu khumlakbani. Pamel, yare, ai loi taw loigrabani. Chanangro thingurano. Sananu ge ichangasu makhoi bu lawba lakpa nupa aduga thingnaraduna thuna gari thauduna chatkre. Gari tawna Sananu Wakhalda khalemo. Is gari matawno sidya lanjao mathokpa amuk soidredana sidya. Asi mataw sidani Manipur se amuk irang lairoi haibadi yararoi. Soidre lanjao madi soidana laire. Gari mathok ba. Khudaki ngaktangdugi thokpa akibagi thaudokdudadi thawai phaudi kalhaure hingna la haure adubu kari irang amuk tholakadabano khanbada numituma Sananu masado leifam khangde. Next day numidangni sakhumda mama macha chak thongminei thabak tawna thoinuna hairai. Choba ngarang laklamba nupi macha anidubu kari kamdokhraba jano. Ima khoisu ekta halaido moina chalo na tanbada ima de leifam ama khangdene nupi macha ngaktaga oire isagumani moisu kaigumba ngarangi thaudokuna khudong thibaga thoklamlabadi makhoi imung singdo leifam khanglamaroi do tawrise. Ima kishu tawramoida hena khanjelunu nupi macha amado khara nimtak tawbi mai spe upido madu haina singna ui aina khanbada ngamnaba chatlamgadaba mali. Thabu thadokpiramadi phai hairibani ne makhoi phone number do matang lawramadi phadawni adusu kai mate hangaudre marang tawnaringaida karigumba chatlamba taragasu ne moishu nungaina chatlamgadabadi natti aikhoidane phaurisigum moishu phauramgadawribani. Voisima kishu tawrum hairtada sum ngangdana leimni angangsi chaklamamba tari chak hanamta loisanbiyu. Palem nichanupa sakhenbasu ne chaklamlabani wari do horen kona saraseba. Masidiba nupi thini di khangdi aduga mana mama aibu hanuthangsida sak thongandana sum leimni ibu ikaidine. Ho nupi thiba kaidudine lamna thambi kho palem kona khanase imana chak thongbodo talle hairagana aina dum thongjarage. Ima thoningde talle haibagi wana tene nasagi sahido hendawre haibanine. Sahigi wa oire adudi am wali kainima naus oiri naus yam thina ngang oirida. Yare nanga ngangna ngamja ponte ima chak thibiramnage nasanupi kaubiro. Ashim tawduna mama macha punna harau chak chaminai. Sakum loisinbadi Selenana loisilage ima pothanaba tawbiro ro haiduna mano ina tawduna sitnana loisinduna leire. Ahingi matamdu ichikchi lambidu sumioi kaya chatpagi khongul khajik phawbu tade ude. Laikayuda leiba hui aduna khonglakpaduda marak tabadu khaknatana atopa karishu taba ngamde. Yamna thengba oibadi natri adubu khundudi khungangnina ngantana pothanai ayu nganta hauduna thabak subuduna wanarubadagini. Wana halakpagi ngana pothajabani nungaina pothaduna tumduna leiringaiduda khangaude nongmai kapnabagi makhol mami sami oina tarakhiba. Matamduda Selena tumdri magi kada lairik paduna leirambani. Nongmai kapnabagi makhol tabaduda karino haina khalli. Magi babna oiramlani haiduna thoksarudri ngaihak leiraga amuksu nongmaigi makhol tarai. Karino khana tamin taduna lei khangaude nongmai leptana kapnabagi makhol tarakpa Selena phukagotli mabungi kadamna lai. Tamo tabro amta hogaloba. Jan kaidawrage asino mai kapnayeba adom ta numai kapnai se kaidanom ta taoba. Machan gi wadu ahen thoiba ikhang na hogotli. Ha kaino aisibo hojik pukai de numai jan nangi wakhala natti ko as natemi kaide nu kuidri kapnaba aisunga haiba nangdri nongoi makol amuk tabaduda hairiba waloi sindri. Adumna leiringaidida makhoigi thongdu mapandagi thin-thinuna moibu kaubadu taraduna hairai. Mapanda kaurise nang dasa natro? Mani kaidoba yawarjano? Itaw, ima, tabro, thong septa hango. Jan, tamogi kasina nang lengdana leiramo.
Hoi tamo. Ahen na thong hangbaga Dixon mata sana lepaga lay. Bai kedoragi nungdangsida. Thangnaba kulsida nongmai kapnadana tawrise nang tadi. Yumsu ayama mai thabikraba male. Hairakliba wadada ahen ingangakna hairai. Ha, kaino haisibo? Kamaina, kamdauna, kai maramgi yumna mai thariba. Wari sai su fazana khangdri. Adubu angang khaina tamlakpa pawnadi Assam Churchanpur lomdani hai. Aduromda kuki gi yumai khara thai haibra kaino. Adugi khoi thangnabagi yumse amu thabani hairi. Aisu fazanadi khangdri. Nangdi kanade khanglakpa pawno. Nganbana hairakpadagi khangbani. Mari kana hairakdana khangli jano. Ngarangi irangdu khandi khalabani. Irang amthokpa soidrese. Tumduna lairamba thoinu mapanda juja tawnaba wari sabagi tabaduda ma saugotuna tholai. Mapanda Dixon ga ahen thoiga tumin leptuna lairambaduda hairai wahang manba wahaida. Thingla kansida noini di mapansida kaidawriba. Noi butum. Iche, ho iche, thoiba noi buta bro. Athoido lairamdrene noi daga lakpro. Wahaidu yam pakatnani hairakba kabok laina yorakpada Dixon lairambaduda machada chaiba ngangboy hairai. Hai chadan, kaino nangna tawrisibo? Imada taklamdana karigino nangna tumin chatlamlisibo? Matamnaga fattabasida imadi kayada pakhatlure. Nang bab tamandiko. Yengo, haujisu thangnaba khunsida nongmai kapnai haidana nane kabita paw tami. Aduga nangna amuk tumin yumdagi thoklamlabanina nangna asopanga tho. Maduda wajagadaba kapsagadaba sibu kanano. Ha, nang bab tamandida ko nang. Inao, karino nang hairidubo hojik pukaidagi nongmaino. Ise de kaishu tadena. Ise, thangnaba khunsida nongmai kanna kapnaribani. Hauji yumsu loina mai thabikre hairi. Asengbra sengdabra haibadadi khangba nate. Adubu tariba pawsiga kapnabagi makholsiga tasengna kapnare haibadi khangba ngami. Oh, ani sina hunaraga mapanda lepaga leirami hairibasidi thodu ama thoklamledana. Selena di anganga oibaga masada pakhatbada loire. Thongjena ngatharaga tumin leptuna lay. Khangle tasengna khangba ngamle. Haujikti nongmai kapnai hainaribadu makholduna sumsum kansilakpadudadi laikaidugi misu mathang haugonarai moishu tarabra. Sumsum kamnarakpadudadi thangnaba khungi mising thawaidabu hingauradi khanduna kanbiyo haiduna lauduna lanjenarakpadu tari. Laikaidugi mi kudima haunaduna makhoigi jangjafam pibiduna lotuna makhoibo laihalli. Khangaudana tholakpa landuda kari tawgani haiba mikuptuda kanagisu wakhal thoknadre. Pung 12 helakpadadi nongmai kapibadusu leple. Mama mapa oibasingna machasingmuna imungda thonglonduna losinduna thamme hairaga makhoina numitugi ahingdumadi khun ngaktuna nonganba ngairami. Matamanadi kanabusu ngaibide. Pungi katanadi sumsum chatpana nongamung ngalai ayuk ngantadu khungi mising ngarang lanjenarakpa makhoisingdu kari tawba yai haiduna khanai. Aroibada warep oina khundugi club ki hall aduda matam khardi relief oihanduna oihelasi haiduna yanare. Assam tawna hall aduda leihalle hairaga setnaba pirol sing amadi chanabana chingba ngamjaba khaiganaduna supibirami. Matamdi sumsum hauki nongmadagi nini dagi humni asum haukibana thamangadi mapung pharakle. Matamdu phawbudi irangdi nemthaba laiti nemthabagi mahut nongmagi asum kalai. Nongmada ahum sirami manga sire 10 kun siduna phangle halamle haiba sigumba waisi khaktani numit khudingni leptana tariba. Numitu thoinu mangola tu cheng khaptuna lerambani. Selena sum mamada wa ama haigena tholakpani. Thongalomda khulai paiba mioi kya changlakpada ubada pakhatna hairai. Ima, thongalda moi khulai paiba mayam ama laise kaidoba yawrajano. Aikhoi phaba lairo. Aikhoi bu loina haladoiro ima. Thoinu munna yengi lakliba mioi singduda. Asidina bungsi ngaktani kaishu tawroi. Ima, aikhoi ahen thoiba bu lawbu lakjabani. Aikhoi maitei arambai tengol hairiba lupki member singni. Itaw ahen thoibasu ima leibaki damakta imana aikhoi arambai tengolgi marakta sinabiro. Aikhoi ga punna ima leibaki damak punna thodang lawminajarage. Asi hairaga yetki makhutuna sign tawi. Purakliba dress tu mapuda sinaro haibagum. Mamagi manakta leptuna lairiba ahen thoibada pisili. Lausile masu karisu haida. Imungda changkre tanja aduda
Kabuk kapna chencha tawduna lai. Leiramliba mising ubada khangli magi machada natana ahen thoibabusu yaure haiba khangi. Tholai ahen sudre sejin baloiraduna thongalda diksanga miyoi kharaga changminarakpadu suma ui. Ahen machinda wahai amata ngangthorakte. Khongthangdusu tapna thangduna mayamdugi mangda leptuna lei. Chatlasi haibagum. Diksan su leptuna leirare. Mama oibi anidi macha anigi matau ubada thamoi machet kya thokna kairare. Nupa anidu chatlamdai mikuptuda aroi boina mama anigi makong sokna khurumjai mangol pinabiro haibagum. Macha anigi kokta pirang sinthana nungsina nanthaduna hogot pirai. Ima kapkano. Kaigi kaplibano. Nachai khoina ngasi thanggadoriba khongthang ima lebaki damaktani. Ima khoi khaktana ima nate. Ai khoi gidi ima yami ichan yami. Ima lebak pukandaba yadabani. Nacha chumbagi damak thawai thabada chingnaba laite. Ima na ikhoibu thawna hapiyune ima. Ima gi achoba. Ima gi athoi. Sindarak liba pirang phat taithoi. Mama oibi anidu maithongda singnaba magi mata uttuna hairei. Wahida thawna hapirai. Macha singda mama oibi anigi chamanaba khonjel chamanaba wahida. Kapoy. Ima kapoy. Icha singna mama leibaki damak khongpham lepna khong thangduna chatpada ima khoina karigi wani karigi kapkani isa singi wakhalda thamoida ninghanaba tawdana ima leibak pukhandaba yadabani haibagi wakhaldo atum leigadabani ko isa sa matam pumbada naada yektana mapung phana miyamgi seba tawba ngamu ngasi isa mayam singsigi marakta Icha ani busu ima khoina sinarabani. Imagi achoba. Imagi athoi. Icha ani na mai pakpagi langam phiral puduna lakpado. Ima khoina ngaiduna laihawi haibase. Icha khoina kaidaunungda khak kauroi ko. Chalo hojikmak imagi mitmang sida nakhoigi khongthang ado hojiktagi hauna uhallaro. Ima khoina mangol pirabani nama leibak pukanduna langam phiral puduna ima gi nakta mu halau koi bogo palemgi ya thangdi hiktok patawzaroi nachana ngakna chatkani haibagi matau utli makoisu mama ani na chatlo haiba wahaidu hek hairakpaga chatkre makoisu ima leibak pukallugani haiduna macha singna chatkriba maikai adada yengduna lehawi mama machan oibi singsu Present day. Thaudo kaya singno ningsinglubada Selena masa tu jungkiba khangaude. Kaungamlaroidaba thaudo kaya ni thokre ukre. Thoinogi manakta tapna hipthaduna masu tumthakre. Mathangi numitni. Mabo, imabo. Nganba, nangdi kaidawre. Sumanglo lepaga kaudana lairadi. Koka khala oyadro nangbo. Nati, isana lai sibu kay haningba laige. Atungaiko. Nangdi ibungo khoiga pundabra pulle mabo aidi sangam dadana yumda lakpa numi humni suri isi hojikti pharabro nangbo phari mabo adongai ko mabok nangonda wa hangi nate nang da san khoina leibudu bu kadai dani haige kuire ne moina karimta haidana pau pharaktana leiribasibo mabo aina laklibasisu pau tamgena lakpani da san khoidu ngasi kapnai haina pau piraklami Ngasai, ado, moi mi khara sokpa mali. Aduda kaidawraba? Ha, nganba, sengna hayu, kaidawrage? Dashanga, da thoibaga moini shawa mali. Ha, kari haiba? Yaroi, madu yaroi, aiki icha sokpa yaroi. Bema, icha thoi, kabok lai, noi bu tabra ne he, amta thunglaw lang ne. Kabok lai supa khatna lakto na hairei. Maso hana tabo iraba mali. Nganba, nang dasan khoida phol amta tawne. Karino tariba pausibo. Idomcha, aisu ngasai tawbani chati. O fairaga dam lai. Ima, tamo khoi la e. Ha, kadai. Selena ki wada da ahumdu thongalom da yengloi.
ꯎꯔꯦ ꯗꯤꯛꯁꯟꯒ ꯑꯍꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯁꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯥꯏꯗ ꯁꯣꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ 이사 그시 떠대고 하 까이까이데 속게 낭보 시 이마다 하요 이마 ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯏꯇꯥꯎꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯠꯇ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯙꯔꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯡ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯨꯝ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯛꯁꯟ ꯑꯍꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ 이마 이벤 이전생기 머락다기 까나놈다 솜다 락비두나 타모이기 오이바 뺀다보 와히 파우담 아마니다 담비유바 이짠 낭웨나 라오 रिपोर्टर नुपीदुना हाइरकपनी सेलेना सहगुतुना लाई रिपोर्टर रुगी मनाक तम्मी ngasi ijan singi tamo singni ima leba ki damak lan thengna bachatpada sogliba amadi nongma kangdana misi kya siba irang sigi maramda khudimak ijana leba ki achoba phamnaiba puriba pabung bilingi mafamda kari wai haining bano loina mak haibiu haining bangang ning badi kayani haiduna to sulakli praja mayamna pabung bilingi mafamda thamoi gi oiba pawdam kaya tamduna leiri adubu tabiba kaubudi leite mahak khakta nate leibak sigi achaw achawba phamnaiba pubiriba khudimakna amata tade haining asisu hawjing manipur da thokliba oiriba phibab sinadi aikoi karamna hingduna leigani nongma kangde mishi minagi paw masagi yum phaw mai kaya thabiriba sing lam kaya dano yum kaya dano tharibase adugumla tawri hawjiksu chamanana yum mai thaba kapnaba hanaba lepa leite lepagi mohor hawjikti laman khumarom da oina laktuna nongma gi numit khuding lepte masi karigino leibak sida phamnaiba puriba makhoina tawgadaba matamda bichar tawhogdabaduna thokliba irangni fattaba makhoi kharagi damak ngasidi karisu khangjadaba lanjadaba miyoi kayabu awhapamda tahalle maitai haiba leite tribe haiba leite loinamak iramdam masida leiriba praja khudimak haifam khangdana wanare minungsi leitana tamthina hatokpiduna kaina khraba mama amapa mahakki loinabi mapuroiba macha kaya kaina bagi chaithengda imung kaya ngasi angawbi angawba magum choro londuna pirang sintana kapatana masaruk oirariba sigumba kaya se makoidi amata udabra karigino miyoi bai koina ashu wakal theliba wakal khantha bangam driba khenaba se karino karigi khenaba thamlibano thaina ipa ipu singna singmi tammi ekoi amatani hainaramba singduna kadaida chatkre mangkre amata ugi phangdre amaga yingthinaba hanaba phunaba asigumba ngakta oina uriba hairiba sing asigi yawrakpham karidagino phamnaiba puriba singna politics sanarakpa amadi praja aikhoina gyan taba watpa maduna thokpani handaki irang sina praja aikhoisu mikap thoklase miyoi bagi marakta khenaba thambagi wakal thadoklase aigi ina nangi ina amubani oiribra khenaba laite aikhoigi hakchangda cheliba igi machuina chapmanabagum aikhoigi pukchel su sammanana nungsinana amuktadi leirasi kaidauge ahenba pamba kalakpa phattaba wakhal kayana ngasidi aikoi hatokpada chingnaba akiba leitre phatabagi mahut singnaboromda oina tamthiba wakhalga punna chatuna ngasi miyoi kayagi punsi mangliba kayase amuktadi kansi jat bijat haiba leite nungsina loina duna amuktadi leiminasi hingchai tambagi wakhal thadoknaba tawrasi adu natrabadi aikoi karamna hingani nongmagi awaba lanthengaba sinatanadi atopa thokloi uge phangloi oi thokloi praja aikoi tumduna leiragumse mikap thoklasi fattaba wakhaldagi nathaiduna leirasi tamthiba wakhal asi manghanduna hanagum aikoi nungsi chanana amuktadi leiminase